udumo lona lihlatyelo lami mangazengqusho besibizwe kwakudala enyakeni 25 ka-April 2026 ndifuna apha yonke loo nto leyo akhona amanzi angena emadolweni mani. Hayi uqinisekile lo mfumbe lihlaba zikali ndiyavuma bakuyo hayi no le nto angadini Kuqala semur bom xa sithe wena kuqala ungacaca utakula nto le andinikona senza yivona iintsipha bezitsale kwasekuseni singekahambi ndabona kakuhle bikhona ingxaki ezaba khona kuyaliwa Bhekela makabhekela. hayi khona wana Sungathi makabhekela futhi khona wana kabhekela baphela ndini. avo ngamiyeka kuma intango lo noba kusemini kodwa ke kubusigqibile siselalini make siqale elalini Kune nani phambi kwento yonke phambi kokuba siyofika kule ndawo esigwebi busigqibile siselalini ngaphandle kwaleyo njengoba siselalini nje hayi ubhele utyhile empini nje bevuke nomqhele nje ndiyabona uba unezinyalwa zazinto bekudala efuna usixelela ngaphandle kojola nami ndiyabandakanywa kule nto sithe singekahamba besithi mamela ke nazo into zizakwenzeka bikhona ingxaki ezaba khona ubeke walala zitsala iintsipho uvuke nawo zaba ingxaki foni kodwa kusile emini yongazungasi siyabopha uyawela sabuya matshona kanye hayi sabuya matshona unomvethetho ngamqaphela kudala buphakupha ngoba isibindi unaso kanomqhela hayi namhlanje uzixele ngathi kakuhle mntanga simngeni simisa imoto parking by parking isidibana nendoda lesiya kuyo kodwa silapha onobukhali kanomqhele mani nangoku sinika imiyalelo nezinye angazuzenza ngozile ekhaya nami ndizile kweli so silapha ke namoto dlali abanawo loo nto siphayo ala fe wena uzenza loo nto uthi wena uzovela gate iquka phele sangu mangafuna ulivuyo hayi uzabuya dolho yangase ndithi khwela nkunzi kujola ngoba emhleba nje ujola walungisa ingxaki ndiyayifuna ndibone ntwana kodwa ndihlala pha kwenu afuna ndibone ntwana le yevona sihlala sonke kodwa unzima nokubuza impilo ufuna uqale ukuqhwithwana kantoni Kanti kulithe manje. yothini Kenzisele manje. sithatha Nangu kanti baphela ndiye futhi. labo ngiqonde khona bayekejola intoni lento imithandazo yami ivakale kamsinya gqithi ngoba kaloku bezixebu zasiphatha bazasilawula indlela yonke uthi ujola mawukhula bangemva ndazi ukuthi ujola intoni na umbiza amagama khona ekejola khwela kuye ngena khwela nkunzi Sungathi makabhekela futhi khona wana kabhekela baphela ndini manje. kodwa emoto zakhaya Kabhekela phezulu manje. khona wana iqonda ngaphakathi yakho mani ngoba kaloku uyamgoba ngokakuhle Yefetile noswava manje. uqale ngempilo kodwa lezo kungatyiwa hayi ndaba xa kulile enye indoda yonwabile ndiyabona uba ujola uthe wayibhuda wachaza inyani bayakonakala into zakhona Hayi zakhona. noba umfumeni uzaphinda uthina phela uthi amrhaneni bakazulunga bedolophini angalahleka ubona lomncaba lo wasipheliphi apho lele mkaxola bashelo mntwana engazanga nalo ngakanda kukumphango owenzekileyo ujola ukhe wayitsho le nto uba lo simaziyo thina simazi sedwa yena uzawuthi gqinomnye kodwa ngo ndiyafumanisa uba ubhele intliziyo yakhe kumandi kuye xa kuthiwa ujola waliwe edolophini uthi hayi ujola woyisakele kusekubizwa kuthiwa makangcolise impokotho qho esiya phaa ndinanji xa sifika edolophini kuphinda kuchunyiswe laa nxeba ndabona uba ubhele uva kamandi ihlungula likayazi uba konakeni usenzela amagwinya kazi nangu ngemva asikatyi ifoni safuke emzini silambile efonini ize mani inyama nyhani ngeli hlobo ifuneka ngalo ngoba yezingathi sivuye kangasifika emzini ufuna mama ugilwe izitya ngoxa ufika thini uba sonke izizwe zithe nca emqondo kodwa kasincambazisa ujola bajola kwenzeka ntoni hayi ade eze nayo ngaphambili bafona iimpokotho zinamarhama le ntokazi imali ziintsimbi zayo babili gqirha efonini isika inima ndibe ndiqomba uba ndiwacela ngamadoda kwawubanzima wawuqhuma uthule edakeni mandowalanda fonini ndifethela ngomnye umfakuthi apha ngokuthi mandomlanda kule ndlu wakhe apha ngaphezulu apha edolophini uba utshile kwayena enzange ndomthatha siphinde sibuye lapha enyameni emadoni sojani inyameni nani soja lo sinakubuya silambile emzini bomba ngofuna ugilwe izitya xa kufika thina ngefike noba sikwazi uzola kutheni ngadibani nobaza utya imingqusho phaa akhule
Yiboneni yabona into enolamla phakathi kwanamadolo andiqondi uba seyikhona phezu komhlaba phantsi kwelalanga kodwa into ekhoyo ngoku ndithi mna ukuzibophelela noyithatha uyifake kwindawo yonke utsho uba sinelidinga namhlanje ngoba phofu kuyaliwa apha mna. Kudala kade silarha siyikhwaza idivele akaphumi tu kodwa ngokuthi efika nje ufika besoqhwayana ndibomba ikhona ingxaka phakathi kwabo ndibincinci kodwa ixuba nento enenja phakathi iphini ibe nento yoba utye imingqusho yethu ngapha kwaRhejwalanga ngoku ubhadlile ushiya kwaRhejwalanga. Fane ungamthemba ubhele kamvethetha kaphakuphaku ezweni nangokuthi hayi bengamqondi kakuhle uba undazelapha. Laa nto ndiyitshoyo yona utya umvundlu utya intako zabaphakuphaku njengazo nangokuxethele kuzothiwa hlaba ikhuba. Xa ngoku ubhele uyadilekisa kuthiwa lifake ngoku ikhubu uyabona uphakuphaku andiyazi le nto yakhe ujika kufuphi qho ingathi unengqambi ubambe yeka mana ndimazi uba utheni ubhele uphakuphaku nangoku uthi ujela kwanodeda lo mntu. Hayi angaphakuphaku owumapha amakhona kodwa awusindi neqaqa pha ubhele ungancama. Efowuni ihlobo ezonoba ngalo le dolophu sibona uba ingathi uba sinawuthi masihambeni ngoku ingathi asizofika kule ndawo besithi sibhalekwe sawuphela apha edolophini. Yabona kuyajijilizwa yokunqumla kula masimi asemgwalana. Bengathi siyatyala mani uyofika kula mihlaba ngosithe siwela apha emasimini asemgwalana imimango kwezaa ntlambo zofaba iintlambo ezasisingela kuzo eziya sewuphuma sewuthi phantsi kwasentloko emazizini kodwa kwenza besiqomba sanqumla enyeleni kodwa sithi sifika sibizwa ngeemfene sifika nje mumba wena ingasizayiyeka into itye ezimfene ujoli uthi akayifuni bendiqomba sinawuyeka tu inkomo esehlathini ayifuni kodwa aniyo xa sibuya umva uba bukhona eminyakeni edluleyo emibini sasigcwala emswaneni apha kodwa lo mfo sasimbeka ngale mini kwangulo mfo sizomsebenza namhlanje kodwa ke ngonoko azisagcwala emswaneni efoni bengenawukhomba idolo ukhuthiwe ngoba eli dumo lihlatyelwe kwasekuqaleni unyaka usaqala ndingekakwazi nokucwangcisa nto ndingekaboni nakakuhle uba ndingenza ntoni. Loo nto ubhala kwi-date nge-25 ka-April 2026 ndikufuna apha kwi-date ndikufuna apha ndibuyisa utata apha kwi-date ndibuyisa utata hayi ndayozinkela hayi inkazana yathi hayi ekhaya kwathi ndifuna izidoro kwi-date ndikufuna apha kula weekend. Efoni uJola uke wayithetha le nto yangathi uyayolela wathi le nto yezimfene uzawuva sawuthi sifike endaweni nangoku. Uthi Wazayitya mfene hayi. ndingakuphi nawe Hayi kunyama yakho phuzi. leyiphi inyama Hayi leyiphi. noba injani. Hayi. Efoni kubekho umbuzo omileyo mani upokwayi manta mana amadoda elala aphile nawawuphela ngasinawuhamba nexeko lizasipida utshona kwelanga lithi masigodgeni. Uzasipele uba kutshoni lilanga masigodgeni. Hayi fowunini uba yinyama noba besiyitye kusasa besixukuxa kusasa ngoku ukufama udibene neyeza nalapha lichithakala. Hayi ngokunika isilawo. Fowunini wathi lo mfo shiya le nyama mani nazi isikhwebu khawunika ubhele ndifuna la manzi amdaka uba makathengise ngamanzi amdaka ubhele athi ungawathatha onke lo mfo uthi akumandanga ulola izimbo yakhe yamandile. Ubucimza wabubuswe fowunini isilawo asimandanga kulungisa ukuhlala kodwa ubhele ndibona uba ndiyayazi uba kutheni engasifunini akanandawo kuwe. Watye ndedwa? Hayi watye amanzi amdaka. Uthini laa dumo lwakho? Ngomzuzwana nje ndiyayiqonda kodwa kunangasilahle esasilawo ngoba ingxaki kutshona kwelanga yena akanacebo into yakhe kuba phakuphaku ngoku ethelekisa uthi unahlaba ikhuba alingeyeni ikhuba fondini into ephambili qha usazi hayi man kodwa uyalahle ezosihlala usawubona into ingasawuqhuba. Ubhele umane baphakuphaku ngathi uhambe emosha ngoku umane sethukeleka usithiwa bhele qumba undazela fondini. Le nto waziwajikelele
Ndikubone ndiphaya ebuhlanti nditayikho exhaust nje ya kuphele lo. Ndikubone ndiphaya ebuhlanti. Akona da. Kodwa mabhuti. Kunjani? Ingaxabani noJola maninde le ndlela. Uxelela ukhala phambili ngoku. Akaxabani. Hayi nenguza cabala ngoku. Ndithi bikuyanetha imvula. Bikuyanetha kaloku ntama imvula. UJola kanakhwela ngaphambili. Awusinike ndama hayi ndiyambona ngathi kuyafikeleleka. Hayi afikeleleka. Akajikelisi. Hayi mfuni uthina bathi gqongo lwaqa khandi nawe. Hayi kwakuhlande mo. Ungaphumila. Azazo ndiyabo. Waliphume katuku phela. Ezeka nangoza kuphaka kwami ba. Ndodini ba. Nalapho. Ndoncokola nabantu ba. Ngxaki. Bona engabi ukudala manje udumo lwithi hayi imbiza sezisusiwe nasemalahleni zichasele kucace kakuhle bazivuthiwe. Tsamagwini ngemazisi. Tsamagwini bojama bosijaki bokwabo umnoboya. Lo ume phambili ngumkhululi. Abongena utata okuhlala uthi wawuva ufumanisa uba zonke into esinazo siyabona siyeva zonke izo nto ngamatyala zingagwenya. Samanga. Phakathi. Bethuna. Nendlebe nje letyala. Sivile masiza amahle. Siyancina bethuna singamangcini. Samanga. Akho nto singayivanga. Sibonile nangamehlo. Inene. Siyavuya nathi bethuna. Abantwana xa kubonayo bamadoda balandela ngo. Nene notata babo umntu bagcobe lapho bakhona. Omendile phodi nolimani. Bayavuya babona abantwana babo bayalandela. Inkosi mazisi bethuna. Inkosi kakhulu siyabulela. Ngapha umntana inyama ayitye. Umntana ayitye. Awuzibila siphake ndithethile wena tata. Yibona indawo uthi ujonga into ezinokukhanyisa zibhukile jonga nangoku zijikeleza kufuphi esithibeni uba isomfana sinageme zizawujika. Utya nto? Nefoni irhamnca yinto edalwe yanesibindi asikwazi uba sinawungemi nathi bangilala leli indala loo nto le bugeme wathi amarhamnca avumele into ibifuneka kodyakalashe wakwatya umswane ushiya apho umswane ufike ugona kodwa fane sifumene ndawo ezimhlophe kanye ndikhe ndithi kula madoda bafonini uba ndingalandela emva kwam napha elalini le nto singayenza le nto uba singake nilandele le nto ndiyithetha kuqala sibhoke kube kanye eyoba ngoku kuthiwe isifuba senkomo sityiwa ngobani asinamsebenzi nenkomo okanye unankomo isifuba senkomo funa sibe khona ezityeni zonke qa okanye kwesi sabafana uJola ndimbona uba ulixolo libizele esigezweni ngoba uyazama mabekho uxolo ke kuhlale udityana Masidibane zosivana. Uthena masidibane. Basixabene masixolela Sidibane uthi udibane. Uthi udibane. Sawuthetha. ifoni ubunowutica phambi kwakwamatha angatshoni ihlobo ezikhawuleze ngalujika kodwa nami le nto ithetha ngijolo ndiyayingqina Sabethile ukhale ku. Awunasimilo. Njani? Awuzigadala. Ya, sawucela. Endicela kakuwe. Ya, ngicela kuwe. Ya, Nkosi, ngicela zo. Ya. Ngicela bakule ndoda benize ngayo. Imoto yendoda nasi. Hayi moto. Sabethile ukhale. avoni ngazaliweza noJola uthi izembe noba lingalolo mali phansi komandlalo kodwa funeka athi xa kuthiwa kuhlatyelwa udumo noba lingene phansi komandlalo uzawuphinda sebenze Usebenza ikhathimezi mntana. Macala right. Akontombi isikole. evoni ngenhlobo uJola khatsho kalisizi ngake ndibomba qho enomqhele iyamtya le nto Baye abantu bakho. ntunda ndonxa Uqalele. Yobona. ithina sibheke sokwenu Sizokhona. iimpambo zomtyholi kodwa noba ungayaphi engqusha ndawo inkwenkwe ayikazi uphela manje zikhona into ezinokuphela inkwenkwe ayicingi tu Mbonini mane kuthiwa khasapha emveni koku bahambe baphinde babuye sapha sesibene ndithi hayi kandizama ubone kodwa uba kuyayiwa Cha inkwenkwe engqusha ayikazi ukuphela noba uthanda bani na lihlumelo liyaliboma linjani lithi sapha sisibethe ngokuthi sizame ndiyafumanisa uba into inzima bekubambeni amacingo kodwa isandla esi uyasiva isinquma uyayala le nto lo muntu ayenzayo Don't
Ifoni intelo utshona langa inxuba ndabe ndibona kakuhle phela zitsala impela insipho bavumbe uFarmers Code babe kuyiwa ngayo. Kodwa ke hayi fona niqombe kule ndlu yangapha kwelali yethu sabe sihamba. Inkosi ntabamntwini foni. Yathemba noma nihambe kakuhle izolo mama. Inkosi foni. Yabulela ilali. Yabulela nto akude foni. Wena sihambe sabuya man. Kodwa ke sifike ekuzeni kusizolo. Sesisokwela cala ke besihleli ke sona bile singena ngxaki singenanto sidoni bake siyayileqa. Basafa senzeni abelalini ngoku kodwa ke sihambe safika fundi noxa ke beniboma lamadodana yama nawo ngoku hey ayisephambili kakhulu anayo nento etsalatsalayo futhi nojona nanoba ziyahlangula nawo lefoni mani nqanda mahayaya bakukude apha engumango wethu abantu ababazi aba kodwa lefoni sikwazile kodwa wona abangempela ave ngorhatya besihleli nezinye inkunzi mana usabeli xa ithetha le Adeni akuxaki laphi adawini efoni umoya uphezulu ngokwendalo iyathetha mani ulwimi liyalala fundi ulole kaloku lam behlelise sandleni lapho waloni laphansi kwebhedi ugawule wena ubani Kandembe Kandembe kodwa foni nxa inesingqalo hlobo lenkunzi akuzafuneka siyilungiselele into ndenzayo abantu noma ngathi uliko maringi imagi amaringi udukile batyentoni uduke wayapi behlaleza uhamba kunoteksi Behleleza uhamba kahambiswa imali kuzo zonke izinto kukho lenkunzi lapha engqusheni bona akuzafuneka ivele ithuba elithi uzathi uyibone lento ndiyibonayo hey foni ndithuse ngobusuku isithethelela foni isoko ilwimi lilala kuthiwa hayi ndinendoda ithi mntana mandongo ngenteluka abantwana belele efoni ndiye ndikhole uba mntwana omoya ophezulu mna ungasabeli ethetha uboma uyanambuzela hayi inkunzi le ulinkwenkwe idamne laba bantu deluka abantwana belele avuka kukhona umkhwetho lapha esapha yayindim ke lo efoni ngakubameli manje ibone kakuhle kwale ngadibana nokwayimali down makhulu dale down size naye limaga babu kwezi nincede man linayo indawo efuna uba mthendi evukoli senze ayivoni nxa ndithetha ngengqusho zenibomba nebhonga ndiyazi noma kutheni na kodwa le ndawo ilapha kume egazini ngaphakathi naniyo xa udlula kule mimango yethu masihlambe udlula phaa usuka kuloo ndawo usuka kuyo kodwa unawudlula unenqwele emdaka noba usuka phesheya kwencema usuka neno kwencema usuka phi awunawudlula engqusho ikhona indawo enzima kangaka hayi ndiyaye ndibele icala uphinde udlule phaa kodwa kwindawo enenyama kwalapha engqusho uhambe uyoqabela utyixheka upha ngapheshe izaphu wanofeza mhlawumbi uyawufika siphasi yisika ngoba sihleli nje ke andani noma siye kahlanu phaa siyeneliseka thina yile nto siyenzayo phaa mhlawumbi uyawufika siphaa ufike usike nala nazi zithi buyumvu ungangena foni imimango yethu le singenayiyeka ibhango noma sise kahlanu koko sikhona kuthiwa ndizengqusha nazi ezona zinto endiqonda uba ndifikile edolophini zizinto esizibawelayo ngamandla siseselalini fumanisa uba siyaphuphutheka siyanqumla siya edolophini uba siyahamba inyama sizayifumana efonini yonke into siyifunayo sizayifumana ngehlobo siyifuna ngalo ngale ncasa siyifuna ngayo ndiyakwazi ukuthi sendisentla kwamasimi ebhayi ndibona uba inyama yalapha ndiyayitya kodwa ayiyo leya yasekhaya uba mhlawumbi nawo umehluko ndiyazi kodwa ndifuna into yoba xa udlule engqusho qomeke nanzi indawo makeningene soze ndingayifumani yonke into efumanekayo apha xa ulirhamncaka ndithetha ngabantu abathanda inyama xa ungudyakalashe hayi qiniseka nansi ke ngoyinqwela umdaka uhambelani udlule engqusho kodwa ubunako mhlawumbi ungachiza nje iminana yakho nje ukhangela uba ungayiva laa nyama fumanisa uba xa uyive kanye andithi ke ingqusho kuthiwa kusemvukothweni kodwa ke elongena likhona kodwa andiqomba likhona elophu umba ungenile awuzuphinda uyeke ungena uzawuthi ugqitha apha uqoma ngathi ubethwe ephoni ma ungeni uhlamza ngamalina Hlamza 80 rand ngoba namhlanje ubhuti kaZenani unenze namhla uthina ngo ya bona ngoku le mimango yethu imimango ephilwayo le uba ungudyakalashe uyayiphila into ungudyakalashe uyayiphila into enenyama andinaze endidlule engqusha kodwa ngazo zonke ezo zinto umgca mnye ulula phaa ujike lapho ufikile kuleyo yonke le ndawo sihamba kuyo uba ungeni le ngqusho wajike ekhohlo ungenile nantsi yale ndawo kuhlanjiswa kuyo phaa phezulu ugqibile nawe unofeza apha ekunene kodwa kuyo yonke loo nto lapha ekhaya elalini sibuyile edolophini xa sibuya ke ngosinomnqweno into yoba masivuke kusasa sikhabe ingoma ngoba ujamba siyafuneka embizini ngaphandle kwaloo nto
ukuzofika apha elalini bekukho amahlanje enyuka ngapha ngasentla mpela endiqonda uba uba ndingangawavezi ndizabe ndiyakudolopha kodwa uba ndiyakuvezela uzawubona into yobana ngaba akuhleli nje kusenzeka ngeli hlobo ufuna ngalo kodwa ke isiphetho nesigqibo mna ndimdala sathana naphantsi kweyiphi imeko ndingangagqibeli namhlanje okanye ngomso kodwa isiphetho nesigqibo xa kubuyo ndim obuyayo. Abona thetha ngobuya iingxaka ziphili le nto ingathi izawulahleka ngapha kulahleka le nto ndiyilibele andiyazi uba njani kodwa ndiyoyicinga sendiqabela uba mani khona le nto apho ndiyishiye khona nyhani ke ndithe xa ndibuya ngendlela ndafike lapha endlini ndibule nje uba kungakhange kubekho unqwelo ihambe phezu kwayo kodwa ke ngoku umnqweno woba kusabiyelwe eli dumo lisengqusho kodwa njengoba lisengqushwa nje phambi koba ndihambe ngase zonke izinto zenziwe kulaa nqwelo ngoba ikhe yandibonisa uba ikhona into efuna eyikhalazelayo kulo nyaka kupheleyo ngeli xesha sase siyikhupha amafutha sayitshintsha yonke into ngoku funeka siyenze yonke loo nto leyo sesizifumeneka izinto kuzawufuneka qha zizame indlela yenzeke kwangondiyayo. Evo ngandimcingela uJolo ungene ndisendleleni wabe sithi yena ebecimba kukulo mgqibelo uze ndabe ndifowunini kusasa sayavuka ndiyehla ngoku ugqiba kwam ezi zinto into esandibambezeleyo le nqwelo qha. Kaloku intsimbi yesibhozo yawubetha siweligqorha. Apho ndiyathuthi tshona kwelanga salibe kwinto nje encinci endiziqhawulisayo ngoku kodwa yew. Oya, umam nje umntu zimbini inkomo pha. Oya. Sawanebandla. Kenile uJolo bona uthi uJolo masingayikhwazi le nto ayifuna uhlatyelelwa dumo uba sithini na kulo mgqibelo okanye kwenzeka ntoni na kodwa dumo siyalazi thina apho likhoyo silivela ngapha ngasele qha funeka sibamba apha sawugqiba sihambe ngoba singonakalela sibe baninzi gqithi kodwa sawubophelela mani qha umnqweno wam ngaske uJwarha afike mani kulaa nqwelo kwamsinyane namhlanje kwenzeka yonke le nto yenzeke ndizawubopha ndihambe. Abona inhliziyo yami ibe mhlophe xa uJwarha ehlabela udumo loba hayi uye wafika wayenza yonke into ndathi ke hayi ke konakele ndihamba ngeli hlobo bendifuna ngalo ngoku ndibethwe ephondweni anabe ndive noba ungavela ingxaki sithi nywe ndiyagoduka kwangoku. Abonise ndibethwe ephondweni ngoku tshayile nenkomo kuthiwa zombini zikhalile masithuthe ngoku ayikho enye into ezakwenzeka ngoma ndileqe zonke into zigqityiwe uJwarha ufikile wayiphatha ngeli hlobo bendifuna ngalo hayi ke konakele emzini. Uboneni yabona ingxaki neentsimbi ndila ngomva umntu ozikhalazelayo ngobeke kwanetha akwenzeki le nto efuneka yeyamanzisa kodwa ndidumele kakuhle mani uyofika elalini ndabomba ndibona ingxaki nangoku ezo mpahla zawufane zisinde. Yabona andiyava wenzeka nto kodwa imvula ekhoyo ikhona abafuni ngoku andiyazi impahla zizawuthini nabe entsimbini kodwa sesithe cuma safika elalini. Yevoni xa igoduka iba ngathi iyaziva mani thetha ngokuqengqeleka uyofika ekhaya nangoku ube mzuzu nyango ndafika ekhaya elalini. Evo tude sofika mani elalini nangoku sizazikhaba ingubo kusasa fondini. Yevoni kufike kodwa ke uma ngoshunqu fondini kusasa ke udumo lihlatyelwe kuyafana sawubophelela ekuseni ngoku. Udumo lihlatyelwe inhlawu mazisi. Hayi bana longwane noniphethe kanjani mina. Kaloku uyayazi uzawudibana nami ekugqibeleni. Ndizolonda ngosena ngalamini ngalamini. Afoni kukangako mani okwangoku namhlanje masikhabe sephula apha kodwa kule veki zayo udumo lihlatyelwe kwapha elalini emimangweni yethu emfaneleyo. Hayi kwezi. Wani udityisa kwam ndimfene nje kwam ntukwezi. Entlonti kwedinto uncamile futhi seke thini uthixo wam awulelinye izingela apha emazingeleni ngoku sinedinga yokulo mvulo ozayo ngakhabe ulifaka baliyeza ngoba siyityile imazi emfene mfuna asinayiyeka.